No nõnda viisi. Nõnda viisi. Kevin Mätas Tartu Tammekale väga valus 2-3 kaotused. Mis see siis lõpuks oli, mis siin otsustavaks sai? Kas ikkagi Pärnu mängijate suurem tahe, nende suuremad kogemused, mis see võis olla? Väga hea küsimus. Ma arvan, et peale seda, kui me 2-1 juhtima läksime, et vajusime kuidagi liiga alla ja liiga kaitsuvaks, et ei suutnud seda palliga mängu enam mängida ja vajusime lihtsalt liiga ära ja lõpuks Pärnu suurus ära. No mis see mänguplaan teil täna oli, millega te Pärnu vastu tulite? Ütleme niimoodi, tulime lihtsalt oma mängu mängima, kõrgelt pressida, võimalikult agressiivselt, et kodus no, peame tegelikult võitma sellised mängud, et väga kahju. No mis võibolla positiivne on ikkagi, mis selle kaotuse juures nii-öelda siit mängust kaasa võtta saab? Väga raske on midagi positiivselt praegu leida, et tõesti sõike väga karm, et no, ma ei tea, võibolla veel lüüme vähemalt 2 ära võtta, et see on norm. No aga selge, edu siis edaspidiseks. Aitäh!